Okay, now we will move on to the next program, Report Activities by 3 speakers. The first speaker is Mr. Morio Toyoshima, National Institute of Information and Communications Technology, Network Research Institute, Wireless Networks Research Center. Mr. Toyoshima, please. Thank you very much for a kind introduction. So I am Morio Toyoshima of National Institute of Information and Communication Technology, Japan. So I'm really honored to be here to present on activity of Scalability Working Group aiming for deployment of non-terrestrial networks. So here is the overview of this Scalability Working Group. So objectives are to make landscape mapping on NTN, non-terrestrial networks, and we want to identify potential domestic companies contributing NTN. And also, we want to activate something NTN area use case with international collaborations in the future. And also, we are aiming for a kind of a role of NTN Global Consortium in Japan. So we did some past activities based on these objectives among our working group members. So here is the overview of the activities. So left-hand side, this is activity in 2022. Right-hand side, our activities in fiscal year to 2023. So last year, we considered some NTM roadmap, number 2. So we are now updating this roadmap. And number 3, so we studied some use cases and we selected based on the discussion from the mobile operators. So then we extract issues and want to serve these issues. As a first, we had a new potential user meeting. So this is a users meeting to extract some issues from the users. So we want to feedback these comments to our serving issues. So in the future, we want to propose as a number 5, so some kind of a recommendations. So we are now always number 1, recruiting members all the time. So here is the schedule in a Scalability Working Group. So we have several tasks allocated to our members. So far, we had 6 meetings, and we expect 1 more meeting. So here is the working items assigned to each members. So we want to recruit new members by all the members. And also, we are discussing an NTN roadmap. So Rakuten Mobile is a leading company for this issue. And also, B5GPC Solutions try to make a report. So we will update and we will publish our activity on the website later on. And also, SoftBank is leading use case selection and also extracting issues. And also, B5GPC Solutions try to investigate potential companies. And also, Fairway Japan is leading to specify something issues and action items from these use cases. And also, Ericsson Japan studying something how to host a potential user meeting. And also, newly, Space Compass joined this our working group activity. So Space Compass tried to summarize some technology for hubs. And also KDDI newly joined in this working group. They are trying to summarize some technologies for a satellite aspect. So here is the NTN roadmap, landscape map. So, you know, there is a trend for VHTS and HTS, high throughput satellites. And the digitalization of the satellite technology is progressing. And also, LEO constellation, you know, Starlink already produced their services.
And in last December, Amazon Kuiper reported something, 100 gigabps intersatellite link was successfully performed. And in the middle, so AST Space Mobile and Starlink T-Mobile KDDI tried to have this kind of a mobile direct satellite IoT services. At the bottom, some measure around this perhaps are ongoing. So here is the NTN roadmap on the 3GPP standardization. So Huawei Japan is leading this mapping. So there are also major milestones until release 20. So we are now updating this roadmap. And also, this is a technology roadmap, 3GPP comparison. We are comparing 3GPP NTN and new radio NTN and NB IoT EMTC NTN, and also further beyond 5G and 6G. This is also updating based on our discussion. So here is an example of the studied use cases for NTN. We have discussed more than 17 use cases in the past. So we selected six use cases in this year. So one is NTN and TN interworking. Second is broadband. And third is IoT. And fourth is high precision positioning navigation. And this is a collaboration between disaster sites and hospitals. And the last one is a mountainous area communication. So each use case have, several features. But we want to cover all the features. We selected these use cases based on the discussion from the mobile operators. They are thinking the most important. So today, due to limited time, so I just introduced one use case. Here is the overall vision of 6G NTN TN convergence integration. You can see right-hand side, overall NTN TN convergence, satellite broadband, and satellite IoT, and satellite observations, and these are integrated with the TN communications. Of course, there are some KPI, of course. We have analyzed these kind of use cases. So this is a very complicated. So we identified some subjects for these use cases, NTN, TN interworking. So there are several subjects, dual mode terminal or development of a custom platform and so on. In this case, one case about the TN and NTN operator network-to-network connection method, this is really important to discuss about the standardization of networking interface and protocols, authentication method, and handover, and converter in case of inconsistency. So there are potential companies to solve this issue, like NTN, TN, global MVNO operators. And the technical challenge is to define network-network connection method of TN, NTN operators and the standardization of specification of each vendor. So there are many more subjects, but I will skip for this one use cases. And potential companies was identified, for example, for use case one, like this, SkyPerfect, JSAT, SpaceX, and so on. So last week, we had a potential user meeting, January 23. So we had two potential companies from a maritime domain, and one ground station service operator, and also one construction company, and also one company from forestry area. So one venture company, Marindos, proposed to create 21st century growing industry from ocean, studying by ocean by communications.
So this is really important because in order to use the end-to-end technology, so this area is really important to cover something, a wide area coverage. So end-to-end is a very promising candidate to be used. So here is photos of potential users meeting. So this, in the middle, this slides was shown by Future Smart Forestry using Space ICT presentation. So I have heard the occupational death rate is highest in the forestry area. So because there are no communication among workers, and also very high loss among the highest trees. So if we have something, HAPS or rail constellation over the trees, maybe we can save many human beings and reduce accidents. So in the middle, in the scalability working group, we want to serve and study solutions from the problems from the industrial partners, and we want to discuss with end-to-end players to solve these issues, to provide a solution to the users. And also, there will be some difficulties, sometimes rules and so on. So we want to propose some recommendation to the institutions or standards. So it is really important to provide a discussion forum among the members aiming for the deployment of end-to-end, including hubs and satellite technologies. So, and we want to establish a common solution and value with domestic and international partners by forming the co-creation system for end-to-end issues in Scalability Working Group. So let me conclude as follows. I presented activities of Scalability Working Group about something, schedule and working items, and updating end-to-end roadmap, and also example of some use cases. So it is important to discuss Japanese way to proceed end-to-end, including hubs, satellite technologies, through the inter-company collaboration. So Scalability Working Group is a place to form the discussion forum for end-to-end technologies in Japan, and aims for collaboration with international partners as a role of end-to-end global consortium. So please join this working group and the discussion together. So welcome to join this working group. So thank you very much for your kind attention. Mr. Toyoshima, thank you very much. The next speaker is Mr. Iwao Hosako, Executive Director of the Unit, National Institute of Information and Communications Technology. Mr. Hosako, please. Okay, good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much for your kind introduction. My name is Iwao Hosako, and I'd like to make a report of our activity today. I'm leading the working group of the high frequency working group in the Beyond 5G promotion unit. So I'm sorry, it's very early in the morning for me, so I'd like to, difficult to activate my English API in my brain, so I would like to switch into Japanese. So please use the translator. 日本語でお話しさせていただきます。で、今日はですね、我々のワーキンググループの活動について述べさせていただきたいと思います。で、この、国際会議においてはですね、最後の国際会議が、前の国際会議が2022年の10月だと思いますので、それ以降のですね、我々のワーキンググループの話をさせていただきたいと思います。で、一番大きな話題としてはですね、2023年の、11月、12月にですね、
WRC の23があったということです。で、この中でですね、非常に高い周波数の使い方に対するさまざまなディスカッションが行われ、これらがですね、我々のアクティビティにどう影響するかということもですね、今後の我々のワーキンググループの活動予定の中に入れていきたいと思っておりますので、その辺についてはお話しさせていただきたいと思います。で日本の中にですね、テラヘルツ応用推進協議会、テラヘルツコンソーシアムというのがございまして、こちらの活動もですね、Beyond5G の公社ワーキンググループの活動の一部としてですね、位置づけられておりますので、そちらの活動について、ご報告したいと思います。で、こちらのですね、テラヘルツシステムコンソーシアムの中で、6G ワーキンググループというのがございまして、そちらのワーキンググループ長をですね、私は兼ねております。それで、2022年の、10月以降のですね、活動並びにですね、昨年度の活動について報告させていただきます。で、まず2020年の10月以降なんですけれども、そのワーキンググループの中ではですね、テラヘルツ、サブテラヘルツですね、300ギガヘルツを使ったところの、リアルなユースケースに対して、ある程度数字を当て込んでですね、しっかりとどういうふうな内容になっていくかという考えてみましょうということをしました。で、例えばですね、フロントホール、バックホールっていってユースケースについてですけれども、こちらの、ユースケースについて、大体こんな感じでできればいいかなというところを考えています。距離にしては300メートルぐらいで、バンド幅は4ギガヘルツ使いますと。で、変調スキームとしては 16QM で、この時のですね、チャンネルあたりの、伝送キャパシティというのは 13.3 ギガ BPS ぐらいになります。で、アンテナについてはですね、送受ともに、45dBi というのを仮定しています。で、この時に大体ですね、アンテナの直径というのは15センチぐらい、非常にコンパクトになりますので、こういったものでできるのではないかということですね。で、この場合ですね、実は、下にリンクバジェットと書いてありますけれども、送信側のアンプのアウトプットで 11.5dBm あればですね、実はこういったものが実現できるということになります。で、この 11.5dBm というパワーのアウトプットはですね、現在の化合物半導体のテクノロジーによってですね、実現できる範囲にありますので、実はこの程度のものであれば、現在の技術で実現できるというものになります。で、これにですね、もし、最後の最終段のパワーアンプでですね、真空管の進行波管などが使えるようになるとすると、最大でですね、2500メートル程度までですね、距離を伸ばすことができると思っています。で、これは4ギガヘルツ幅ですので、この周波数が高いところに行くとですね、もっとたくさんの周波数を使うことができますので、より速いですね、データレートで、こういったフロントホール、バックホールを構成していくということができるのではないかというのが、その時の、レポートでございます。で、またですね、スモーセルアクセスというものに対して、同じような計算をしています。で、距離としては30メートルぐらい。で、この時の仮定としては、アンテナのサイズが大体1センチぐらいの大きさで、皆さんのですね、携帯などに乗るような大きさを仮定しているといったことになります。で、アンテナゲインが、この場合はですね、25dBi と先ほどよりちっちゃくなりますので、なかなかこれは厳しいことになっていってですね、先ほどと同じようにですね、TX、送信側のですね、アンプのパワーというのを考えるとですね、16.5dBm ぐらい必要ですよということになります。で、この場合ですね、16.5dBm とは現在の化合物半導体のテクノロジーでちょっと届かないんですけれども、将来的にはですね、届く範囲にあるということが、議論の結果ですね、なるだろうということになっておりまして、これもですね、そんなに難しくはないんではないかなということになります。で、ただし、この場合ですね、本当はビームをこう振ったりするとか、ビームを制御するといったことがですね、要求されるわけですが、その技術に対しては、この時にですね、ディスカッションされておりませんので、そういったことを除いてですね、単にこうポイントとポイントであれば、このくらいの距離は届くだろうということで、お話をさせていただいているところでございます。で、さらにですね、これらを実現するためのデバイステクノロジーというのはどういったことになっているのか、ちょっと非常に細かく恐縮ですけれども、さまざまな化合物半導体であるとか、シリコンの半導体、そしてそれのアンプの出力についての取りまとめであったりしたものが、向かって、左手の方にですね、あるわけですね。で、また、受信機の方の、テクノロジーとして、MMIC の、NF の、テクノロジー、NF のバリューであるとかですね、あとは、ダイレクト鍵波の
受信機のですね、NEP、ノイズイクイバレントパワーといったものをですね、こうプロットしているわけです。で、広い周波数レンジにおいてさまざまなテクノロジーが出てくるという特徴がですね、このテレビス帯にはあるんですけれども、その中でですね、例えば 200GHz 程度のところであればですね、かなりシリコンのテクノロジーを使ってですね、やっていくことができるだろうということと、やはりそれ以上の300ギガみたいなところになってくるとですね、化合物半導体を使わざるを得ないんではないかというようなことが示されております。で、一方でですね、受信機などのテクノロジーを見ていくとですね、やっぱり NF がどうしてもシリコンベースのやつは大きくなってきてしまうというところがあってですね、このあたりを勘案して、どういうところにですね、テクノロジーのスイートスポットがあるのかといったところをですね、今ディスカッションしているといったところになります。で、これらのですね、結論についてのリポートは実は、ITU ジャーナルというものにですね、中でこう出版されております。で、大変申し訳ないんですけれども、これ日本語です。ただ、日本語ですけれども、最近、今日もトランスレーションしていただいていますけれども、オートマティックトランスレーター等を使っていただければですね、かなりの情報は取っていただけるのではないかと思いますので、ぜひご覧になっていただきたいと思います。英語での出版もですね、我々トライしたんですけど、ちょっとなかなかいろいろ事情がございまして、英語での出版には至ってないといったところになっております。で、これが2022年の10月以降のアクティビティですけれども、2023年のアクティビティとしてはですね、我々もですね、ミリ波の普及についてどういう貢献ができるかというようなことでですね、ディスカッションをしてまいりました。で、これまでにそのディスカッションのベースとなるためのですね、インタビューをしようということで、2つのオペレーターさん、そして2つのベンダーさんからですね、お話をお聞きしているところでございます。で、このディスカッションにおいてですね、まだそのサブテラヘルツ、テラヘルツといったところは実際にものが世の中で使われていない中でディスカッションするんですけれども、我々はその分ですね、ある程度ちょっと自由にディスカッションできるんではないかなと思っておりまして、そういったところでですね、ベースとなる物理からですね、さまざまな人間中心の原理みたいなところも含めて、ワイヤレスのテクノロジー、そしてエネルギーのこと、そして経済のことも含めた議論をですね、やろうとしているところです。で、今ですね、まだ4回のインタビュー終わっただけなんですけれども、ここからですね、議論をまとめていきたいと思っていますが、まとめが出るのは残念ながら次の、年度にですね、持ち越しになるのかなと思っています。またですね、この結論が出ましたらですね、皆様にですね、こういった場面でですね、ご紹介させていただければ幸いでございます。で、最後にですね、触れたいのは WRC23 の結果でございます。この中でですね、ミリ波テラヘルツといったものに対して非常に多くのですね、決議がなされてですね、非常に活発な議論がなされたと感じております。で、この結果を受けてですね、我々今後ですね、さまざまなことをディスカッションしていかなければならないということが、あると思っています。で、そのディスカッションというのをですね、我々のワーキンググループの、今年のですね、ディスカッションの内容にしていきたいと考えています。で、ここに簡単にですけれどもね、非常に簡単に WRC23 の結果として、WRC27 の、議題、そして、WRC31 の暫定議題というのが書かれているところがございますので、それについてご紹介させていただきたいと思います。まず、WRC27 の議題としてではですね、231.5 から 275GHz のところに対して、レディオロケーションサービスというのをですね、割り当てる、アロケーションするというような議論が出てきているわけです。で、これとともにですね、もっと高い周波数をですね、このレディオアロケーションサービスについて使いたいという話が、ヨーロッパの方から出てきています。で、それはどこかというと、275GHz から 700GHz といった非常に高いところです。で、このような周波数をですね、うまく使っていって、そのレディオロケーションサービスというのを実現するというのは、何のためかというと、例えばですね、やはりテロ対策などのためにですね、パッセンジャースキャナーなどを使っていきたいといったところに根拠があるんだと思っておりますけれども、これをですね、ヨーロッパから出てきている議題ということであります。で、これに対してやはり我々ワイヤレスのコミュニケーションを進めたいといったことになっているんですけれども、それとどのようにですね、共存可能であるかとかですね、もしくはもうなかなか難しいよとかですね、そういうことを言っていかなければならないというね、非常にこれはですね、我々にとっても重要な議題だと思っております。で、また、次のWRC、WRC31 の暫定議題としてはですね、他にもちょっと重要なものがあります。で、まず最初の、2.1 と書かれているところです。アジェンダアイテム 2.1 と書いているところなんですけれども、これは275から 325GHz のところに対してですね、さまざまな、
ユースケース、このフィックスモバイル、そしてレディオロケーション、アマチュアサテライト、レディオアストロミー、そして、地球観測衛星、アースエクスプロレーションサテライトと書いてあります。あと、さらに、宇宙で使うというようなものに対してですね、これらに対してですね、暫定的に割り当てを考えていきましょうといったようなですね、話になっています。で、こちらもですね、さまざまなステークホルダーの中で、我々がどういうふうにこの、強調してですね、この周波数を使っていくかということは非常に重要なことですので、この議題というのは非常に重いかなと思っています。8年後とはいえですね、意外と時間がないのかなと思っています。で、さらにその下に議題の 2.6 というところではですね、IMT の、ユースケースに対して、ここに書いてあるいくつかの、バンドをですね、特定しようという、アイデンティファイしようというですね、議題になっています。で、この周波数についてですね、鍵括弧がついているんですけど、これまた意味があってですね、この周波数については、これは暫定的な周波数であって、ここで決まった周波数ではないよ。で、WRC27 の時に見直しますよということが言われています。で、このようにですね、さまざまな議題が出てきていて、その中でいろんなディスカッションをですね、今後やっていかなければならないということで、今後ですね、この Beyond5G の高周波ワーキンググループにおけるですね、ディスカッションというのは、国際的にもですね、重要なものになってくるのではないかなと感じております。で、特にですね、周波数高くなってくるとですね、物理的なその電波の性質がかなり変わってくるということがポイントになってくるのかなと思っております。周波数の低いところ、マイクロ波帯ではですね、基本的にはアンテナ原因が小さいアンテナを用いて、オムニにこういろんなところに空間を共有するような形で電波を吹くわけですね。で、一方で高い周波数になりますと、ハイゲインアンテナを使ってペンシルビーム、非常に細いビームとなってですね、その電波を使うという使い方の様態がかなり変わってきます。で、それによってですね、皆さんの今後さまざまなユースケース間の干渉であるとか、強要するといった条件が相当変わってくるんだと思っています。で、そこについてですね、分かりやすい明快なルールをですね、国際的にも、形作っていくことは非常に重要だと思っておりまして、そのような活動をですね、この Beyond5G コンソーシアの高周波ワーキンググループを中心にですね、展開できれば、私としては非常に嬉しいと考えているところでございます。はい、以上、今申し上げたことがほぼ結論なんでございますけれども、このような活動をですね、通じる中で、この高周波の利用に対してですね、先ほど申し上げましたように、分かりやすいルールを今後ですね、国際的に立ち上げていくということが重要な使命だと感じておりますので、引き続きですね、皆様のご参画よろしくお願いしたいと思っております。以上でございます。Okay, thank you very much for your kind attention. Mr. Hosako, thank you very much. The next speaker is Mr. Takehiro Nakamura, Chief Standardization Officer, NTT Docomo. Mr. Nakamura, the floor is yours. Okay, thank you very much for your kind introduction. And yeah, I'm Takehiro Nakamura. I'm actually I'm a chair of the White Paper Subcommittee. I would like to explain the current status and a plan to update our white paper of the Beyond 5G Promotion Consortium. Yeah, as you may know, this is a structure of the Beyond 5G Promotion Consortium, and our white paper subcommittee belongs to the Committee for the Planning and Strategy. Yeah. And this is the structure of our subcommittee. And yeah, our mission is, of course, developing the white paper, and also that should be explained, internal or external of the consortium, including the global events. And also, we have 3 working groups in our subcommittee, and also 1 ad hoc. The Vision Working Group, this is led by the Konishi-san, KDDI, and Nagata-san of Docomo. And yeah, Vision Working Group is has summarized our discussion result on the vision. I mean, we had many workshops with the variety of the industry people, key persons of the industry people, to know what's the future views of each industries, and then
we tried to know the requirement to meet the future views of each industries. And the technology working group, yes, of course, developing the technology part of our white paper. This is led by Sakamoto-san, Fujitsu, and Shimonishi-san, NEC, and Osaka University. And also a spectrum working group. Yes, spectrum, very important. And yeah, Japanese spectrum views need to be studied and summarized. And we captured those kind of the study result on the spectrum aspects in our white paper. This is led by the Honda-san of Ericsson Japan. And the WP5D ad hoc, yes, this is also very important ad hoc to develop the Japanese contribution to the WP5D. Based on our white paper, these ad hoc members supported to develop the contributions, Japanese contributions to the WP5D. This is led by Agata-san, KDDI, and Taketsugu-san, NEC. And this is the structure of our white paper. We covered all of the topics for the Beyond 5G 6E. Yes, traffic trend and the market trend. And chapter 4 should be a very key part. This is a trend from the other industries based on the workshop or interviews from the key persons of each industry. We summarize the future views, yes, in this chapter 4. And based on that, we summarize the capabilities and the KPI required for in the Beyond 5G 6E. Yes. And chapter 6 is a technology trend part, and based on the study result of the technology aspects for the Beyond 5G. Okay. Especially chapter 4, trend from the other industries. As you can see, this is the contents of the chapter 4. As you can see, we tried to cover all of the industries to know the future views of those kind of industries. Yes, that was so tough work, and thank you very much for Konishi-san and Nagata-san of Docomo. Yes, we made a very great summary for the trend from other industry. Yes. And based on that, yeah, we summarized the capabilities and the KPIs. I will explain later. Okay. And yeah, according to the discussion with the other industry people, we found that what kind of the KPIs and the requirement will be needed for the Beyond 5G 6E, especially on the capacity or data rate, 10 to 100 or several hundred gigabps will be needed in the 6E we found. Yes. And also ultra low latency, millisecond level performance will be needed for the low latency, and even in the 100 microsecond, 0.1 millisecond will be needed for the local communication, especially a motion control machinery. Yes. And reliability, 10 to minus 6 or 10 to minus 7 reliability will be needed, especially for the remote surgery, healthcare. And the positioning, massive connectivity, yes. And also universal coverage, yes. As Toyoshima-san explained, NTN is a very interesting topic, and yeah, many key persons, key companies contributed opinions on the NTN. Yes, and we summarized those kind of opinion in this section, yes. And this is our figure according to the discussion results of the future views. And we identified the 6 important use case scenarios: ultra broadband communications, ubiquitous sensing, mission critical communication, universal coverage, ultra massive connection, and intelligent connection. And these are contributed to the WP5D to input try to reflect the Japanese views in the ITU framework recommendation. Yeah, actually, wording, terminologies are different, but the meaning of these kind of 6 topics, aspects are well captured in the IMT 2030 framework, we believe. So yeah, that was so successful, we think. And also, this is a later chart for each KPIs.
the comparison between the beyond 5G and the 5G. As you can see, we think that we need to improve the performance from the 5G by the 10 times or 100 times. Yes, like this. Okay. And going to the technology trend, and we studied a variety of the trends, especially at spectrum aspect. Yes, as Hosaku-san explained, yes, spectrum aspect, including the sub-terahertz, that's a very important topic. And we studied and summarized in this section. And also radio propagations. Some of our members conducted a variety of the propagation measurements, and we captured those kind of results in this section. And also, we studied a variety of the technologies, potential technologies to be included in other 6G technologies, beyond 5G technologies, system platform and application, trustworthiness, security, privacy, and resilience, and network energy efficiency enhancement, network coverage extension via non-terrestrial network, network architecture, and the wireless and optical. Yes, those kind of the technical categories studied and summarized in this section. And also from here, I'd like to explain the future update plan. And we plan to update our white paper to version 3.0 in next month, March, beginning of March, so that maybe we can explain these new versions at the Beyond 5G Promotion Consortium General Meeting. Yes, and we plan to include the new topics on the spectrum aspect. Yeah, we will capture the result of the APZ23-6 and the WC23 for future MT spectrum. And also, we are now studying and investigating about radio frequency on the range of 7,125 megahertz to 15.35 gigahertz in Japan. Especially, we are evaluating the existing radio system in this band and the level of the usage and the possibilities of the contiguous and the wider spectrum for the IMT. We are focused on the 7125 to 8400 megahertz and 14.8 to 15.35 gigahertz. Yes, concerning the discussion status in the WC23. And also a consideration for the future actions will be added, maybe briefly, but that should be important, I think, to facilitate the future discussion on this kind of spectrum bands. And also, this is another update, and we are developing the supplementary volume on the 6G technologies. Actually, even in Japan, many companies, many academias study the 6G technologies so much, and we are now summarizing the advanced technical study results on major technical topics for 6G in Japan. And actually, this is contributed by the both of industry and academia. In total, 56 contributions we have now, but maybe it will be increased. And our main motivation is the global information sharing for the discussion and the contribution to the standardization fora. So we are now developing this supplementary volume just in English, no Japanese. So I really hope that we can discuss with other 6G organizations based on this supplementary volume on the detailed technical aspects. Yes, actual performance, based on the actual performance of each technologies. And we are now developing many supplementary volumes on the topic by topic basis. And this is a list of the topics: self-free distributed MIMO, radio technologies for higher frequency, technologies on the repeaters and the reflectors, and end-to-end network architecture, AI, ML, sensing, sustainability and energy efficiency, and NTN. Yes, and also architecture is very important. So we are now trying to summarize adding the new Beyond 5G architecture
yes, in the our white paper. Okay, so these are our plan of the update to the version 3.0. Okay, as a conclusion, yes, in any case, we believe that our white paper is a very good white paper, capturing the many variety of the aspect, yes, vision and industry aspect and the spectrum technologies, yes. So this is very useful. I believe that we believe that this is very useful for the not only for our communication industry, but also all of the industries. And we think that our white paper is very matured, and now we should go to the next phase of our activities, especially collaboration among the industry, academia, and the governments, and the collaboration among 60 research organizations in the world, and support the development of the contribution to spectrum study and the standardization activities in ITU and 3GPP. And yeah, I'd like to say that yeah, any related organizations are invited to give us some opportunity to exchange views on the build on 5G, 6G. Yes, that's my presentation. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Mr. Nakamura.